接下來看𠊎等个專題報導，講到養老院，大家講，家家會想到个就係𠊎等毋想愛去个位所哦。在臺灣，老人家也大部分都毋想愛離開細人仔，歇到養老院去。毋過在德國，佢等養老院毋單止蓋多，使得講呢，行無幾步路仔，恁仔轉彎都看得到哦，同時品質也蓋好。無論係仰仔高級个還係一般个，大家都會追求品質。故所在人講老人家个天堂个德國，大家對養老个方式有蓋自由還過多樣个選擇。今日戲師王小琪、賴冠義愛帶大家對德國个經驗來看臺灣。今日就先對佢等養老院个經營个形態來了解。 Bitte schön, Klinger. 正過忒80歲生日个Klinger，略略失智，毋過精神還蠻好。有一間適合德个養老院好蹛，佢當快樂，又做得自家來摎佢佈置。 Das sind Bilder von meinem Sohn und von mir. Hochzeit. Und das ist mein Sohn mit Freundin, die ist auch Journalistin. Und das ist mein Sohn mit mir. 蹛養老院个人毋驚摎人比老。93歲个威伯，頭過係政府官員，到這下還在該學新个東西。電腦、視訊鏡頭、通訊軟體，佢逐日都會搞一下。打字係福氣，穿白鏈乜係福氣，還較係當靚个福氣。 Das wird hier dann hier gemacht. Hier, das sind die Sachen dazu. Und dann haben wir hier die für die Ketten zum Auflagen, ne? Da wird das alles, wird dann ein. Und zwar wird das dann hier auf der Platte aufgelegt. Dann sieht man, wie eine Perle, wie die Kette aussieht. Und danach wird die Kette dann aufgemacht mit dem Dings, ne? Vom Himmel die bleiche Sichel des Mondes blinkt. 佢个生活乜重視團體交流，志工歌手一隻禮拜來一擺，大家都聽下試唱、唱歌仔、打拍仔，還帶等自家最合意个人公仔來聽歌仔。這个庭院係種到花啦嗶啵，非常恁歡樂哦。這係養老院一隻月一擺个主題性活動。今晡日呢係特別邀請到社區附近个小朋友，共下來摎老人家做伴過兩日。這片看到呢有攤仔提供這種德國特有个番茄餅分大家食。啊，該片呢也有遊戲區，分小朋友摎老人家搞共下，就像係頭過呢阿公阿婆同呢孫仔共樣恁歡樂。 Also unsere Alten sind es gewohnt, dass wir hier viele Veranstaltungen haben. Auch öfter kommen Kinder vom Kindergarten, sie zu besuchen, oder auch zu jahreszeitlichen Festen kommen Kinder hierher. Also dieses Fest kennen sie jetzt in dem Sinne nicht, aber die sind schon sehr Kindern wohlgesonnen und haben da auch keine Angst. 換一隻方式來講，老人家係並無離開本旦社區人際關係同時，還做得享受養老院个護理服務。佢兜看待老化非常重要个一點，係日仔愛過到安然自在，毋係一日天光，望毋得一日暗。還有相互安幫，乜係同時存在个方法。養老院會利用佢兜个條件，提供社區流動護理服務，也會開放食堂，分養老院變做係社區个休閒中心。 Einen französischen Zwiebelkuchen mit Speck, mit Tomatensalat. Ach so. 好食个料理，便宜个價數，毋使蹛老人院，煞做得來食老人餐。 Weil es hier wunderbar schmeckt. Und alles frisch ist hier, immer frisch gekocht und das alles, gell, ist wunderbar hier. Also ich rate jeden, der hier, der älter ist, der nicht mehr so kochen kann, dass er hier wieder essen kann. 機構摎社區單淨係待人無共樣，其他都共樣。德國人用康健心態來面對老化，臺灣人煞毋想講到老，毋願講到死。相對德國養老院个冷流，養護機構到臺灣，煞輒常係老人家講到就會驚、毋歡喜个所在。 𠊎總係從𠊎自家个經驗來看啦，𠊎媽媽在臺灣乜蹛這樣个，毋過摎這比係差當多个。這看，你看人个環境盡好，有公園樣个，因為離開這環境真遠，摎大家共下，這隔壁鄰舍全部都這。 佢摎老人个距離短短仔，老了毋驚一儕人，得過快樂養老个關鍵就係全面摎你同行。客家新聞賴冠仪、王小琪德國報導。